Azul fell-awen, lɛeslama s Berber TV, taddart-nneɣ, taddart At Mbarek. I d-izgan deg la commune Taskriut, ay yesɛan 3196 habitants. Chaque année, nxeddem yennayer, njemmeɛ-d iṣurdiyen, nessaɣ-d, nxeddem lewziɛa, c'est pour tout le monde. Ncallah, mkul aseggas ad d-yaf bxir ɛla xir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, les citoyens du village, et kunwi Berber TV, tanemmirt-nwen. Ɛeslama s Berber Télévision ɣur-neɣ. Aql-aɣ deg taddart n At Mbarek. Ncélébrer yennayer. Nxeddem-at mkul aseggas. C'est beaucoup plus pour rassembler taddart. Imɣaren, les jeunes, c'est tout le monde qui participe. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad ttsellimeɣ f uḥbib-nneɣ Kamal Terwiḥt, netta i yelhan did-neɣ, Imaziɣen. Tella d ṣṣeḥ, zellun, yeɛni lɛenṣer, xeddmen-as, yeɛni, ma fi ma tlahin cwi, lɛenṣer bac ilin waman, ili lxir. Fi ma tlahin, ruḥ a zzman, ṭul a zzman, ils ont oublié un petit peu. Il a été oublié. Il était oublié, kunwi neqqel-d ɣur-s. On est revenu sur, yeɛni, les anciennes coutumes. Et c'est-à-dire, il est un peu suspendu. C'est suspendu, tout ma qelt, mais c'est suspendu un bon moment. Akken ayen, lḥemdullah, akken llan les jeunes, ɛla kulli ḥal, yeɛni, ǧǧan ttarix imeqqranen yellan, belli tizellin akken usan-d. Usan-d akken ad tqedcen, xeddmen, zellun, yeɛni, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Nous remercions beaucoup, yeɛni lǧil yellan ass-ayi. Ncallah ad ikemmlen. On va continuer, ils vont continuer, yeɛni lǧil i d-iheddan. Parce qu'on va pas rester dans la vie akka. S tidet, leqdic-agi d ayen igerrzen s waṭas, teɛjeb-aneɣ mliḥ mi nwali tadukli akka, d ayen yessefraḥen. Ssarameɣ mliḥ ad nkemmel akka, myal aseggas ad nexdem yiwen leqdic, ad nexdem ugar n wayi, s lferḥ d ameqqran, daɣen tanemmirt-nwen i kunwi. Ttxil-k ma yemma-inu, s tzemrid mi ara m-ssiwleɣ, leɛtab deg wul ay rennuɣ, d leḥnana-inem i cedheɣ. Tuzzel tiṭ tettru, akka anda ara d-awḍeɣ, ini-yi-d ay asaru, ddunit-iw amek ara tt-kemmleɣ, aha muqel di yimru, yerfa mi m-ttadreɣ, tutlayt sqedceɣ deg usefru, temmal-d amkan teǧǧiḍ yefreɣ. Tuddar-nneɣ, At Mbarek taddart-iw ɛzizen, ɣur-sen ɛaceɣ temẓi-w, tarwa-s tagmat gar-asen, fell-asen ad zuxxeɣ deg isefra-w. Yal lxir yella, yella deg taddart-iw, ḥemmleɣ-ten seg wul yeṣfan. Ayt Ɛlu Muḥend, At Terrugza, awal ɣur-sen d rrṣaṣ, lḥaṭ yerna-sen-d ccbaḥa, sɛan acḥal d ameɣras. Aman Buɛisi s lbenna, yufrar amkan gar tizya-s. Ḥemmleɣ-ten seg wul d nniya, ur sɛin lhemm d tmenqas. Azul fell-awen, ɛeddim di ɣur-neɣ aseggas ameggaz.